Maray na hapon mga tugang uya po ang mga baretang unyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga baretang maruluwas sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baretang unyan para sa aga. Inutuntan bareta halid dyan sa luwas si Jimmy Nasolita. Jim, kamen. Padagos ang distribution in mga hybrid pallicides, fertilizers, asin may mga paseminar pa sa mga paraoma sa Pulangi. Si ABC Federation President Cap Adrian Salceda. Agrikultura naman ang focus ngunyan ni Kapitan Adrian Salceda kung saan kung matatandaan kinakaging cropping inatakin nitong roan na ibang makabasan digdi sa Pulangi. Sa ngunyan, asin sa mga maabot pang taranuman habo na kan ABC Federation President na masakripisyal sa liwat ni na na mga parayan sa Pulangi kung kaya paragos ang paghinguwa kay ni na matabangan na mga parauma arog kay ni na pagmakurog na ipinapahiling ni Cap Nonoy Adrian Salceda sa mga parauma kung kaya todo suporta ni sa mga pangaipuan kan mga paratanom para mamotibar ang mga ini asin paragos na maghirigos sa saindang mga pagtatanom. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasolita, DCGB News. Ipinahayag ni Octa Research Team Fellow Professor Guido David na posibleng mag-itaas ang kaso ni COVID-19 sa Ararom kan Alert Level 2. Sigun kay David, kung magpapabaya ang publiko, posibleng pumakol sa 200 ang bilang kan bagong kaso kan COVID-19 sa National Capital Region kada aldaw pag-abot kan katapusan ni Nobyembre. Dagdag pa ni David na lalong nagdadakol ang numero kan mga tawong nagruluwas matapos ibaba na sa Alert Level 2 ang Metro Manila dalan man para dain na masunod ang minimum public health standards. Naipang naisihan na sublineage kan Delta variant sa nasyon base sa sequencing. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na sa ngunya na maigot pang pigaadalan kan mga eksperto sa interong kinaban ang Delta Plus subvariant o ang 4.2 variant o AY 4.2 variant. Iniyan pigo konsiderar kan World Health Organization bilang variant under monitoring. Siyang sinabi na may nagluwas na artikulo na pigsasabi na ang sublineage kan Delta variant na AY 4.2 mas nakakaulakit ni na 10 hasta 15% kaysa sa original na Delta variant. Sa ibong nalado, di pa pwedeng gamiton na dahilan tabako pa kompleto ang gabos na mga ebidensya kung kaya padagos pa ini ang pigaadalan sa kudngunyan. Aminado ang Department of Health na nagkaigwan ng technical issue sa saindang data repository system kaya nakapag-restro ng nababang numero ng COVID-19 death kan nakaaging aldaw. Sa datos kan DOH, 46 ang arestrong bagong nagadan kaya suminakat na sa 44,567 ang death toll. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nasa average na 10 pasyente ang nagagadan kada aldaw kanakaaging semana. Siring man na nagkapara sa COVID-related death na naisumiter kasuudma na arestro kanakaagi pang bulan. Sa ngunyan, buminaba pa sa 30,544 ng aktibong kaso kan COVID-19 sa nasyon matapos magkapag-restro ng 1,409 na mga bagong kaso. Nangapoda ng Department of Health sa mga establishmento na mahigpit na ipasunod ang capacity limit sa mga parokyano as inipinahayag ang pagkaalarma sa pagruso kan mga tao sa mga pampublikong lugar sa tao kan COVID-19 pandemic. Iniyan pahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na sinda nahahadit kan mahiling ang mga ladawan as in video sa interong nasyon sa iba-ibang establishmento, open spaces. Sayang sinabi na sobra na sa 50% ang kapasidad kung kaya nangapudan sinda sa mga establishmento na may higpit na ipasunod ang protocols na ipinalawas kan Interagency Task Force. Dagdag na barata ulit dyan sa luwas si Ans Galero. Ans, kamen.
Alang ko ngunyan ang resulta ka na naging kampanya ka na PNP Bicol may kinaraman sa mga illegal na mga badil as in mga unlicensed na mga firearms. Ini ngunyan ang ipinaluwas na datos ka na PNP Region 5 sa panginganot ni Regional Director Police Brigadier General Junel Estomo kung sa iyang puon kan na Enero 1 sa code ngunyan na bulan kan Nobyembre nakapag-rehistro na sindan ni na 1,128 na mga unlicensed gana na kumpiskar sa kinibunindang mga operasyon sirikan Oplan Bakal, Oplan Sita asin Oplan Katok. Masalanggaw ini kumpara ka nakalihi sa taon kung sa 431 sana na i-rehistro rin da sa Bilog na Riyon Bicol. Sigun man kay spokesperson Police Major Baluk Kalobakib sa ining manifestasyon na talagang nagiging epektibo na pagbisita asin pakikipag-koordinar sa mga komunidad kaya na PNP Bicol mantang saruman ini sa paagininda tangan na maiwasan ang kriminalidad digdi sa Kabikolan. Dagdag na bareta ang Sigadero, DCGB. Posibleng magpaluwas ngunya na simana ang PhilHealth ni ikaduwang ornada kan bayad kani sa mga COVID-19 claims kan mga hospital sa nasyon. Sigun kay Dr. Shirley Domingo, Vice President for Corporate Affairs kan PhilHealth, napigdalauman na ipapaluwas ang bayad sa paagi kan debit credit payment method kan ahensya. Sigun sa iya, tigdalauman na ipapaluwas ang bayad sa mga hospital ano manal daw ngunya na simana. Ang DCPM paagi para maparikas ang pagpapaluwas kan PhilHealth nin cash para sa unpaid claim nin mga hospital sa mga kaso kan COVID-19. Terarom kani 60% una kan bayad ang ipapaluwas kung sain ramon man kan state insurer kung may surge nin kaso kan COVID-19 sa mga lugar kung sain yaon ang mga hospital na nininingil nin claim. Nasa 9 bilyones pesos ang primerong binayadan kan PhilHealth sa mga hospital sa rarum kan DCPM. Pigadala naman kan nagibuhon na nationwide and expansion o pagpapalawig kan sistema kan DCPM. Sinabi kan Department of Health na dapat ngunang ugidon kan gobyerno ang mandatory COVID-19 vaccination para sa mga beneficiaryos kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps kung suhay ini sa human rights. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na kinakaipuhan na marepso nin marhay kung may pagsuhay sa diretsyo kan mga namamanwaan o mga miyembros kan 4Ps. Idradagpa man niya na siya naniniwala na dapat ugidon nin marhay dahilan ta posibleng may mga eksistidong regulasyon na pwedeng maging suhay sa mga protocols. Sinabi niya na susuportahan kan DOH ang mandatory vaccination kung ini maging legal asin kung may papaluwas na regulasyones manunungod digdi. Magayon na lakdang para kay Senador Ping Lacson ang 3-day national vaccination drive para dagos nang maabot ang herd immunity asin ang paglaom na sobra pa sa target ang mabakunahan. Sigun kay Lacson, daing atrasadong lakdang base ini para sa kakarahay kan mayoriya kan mga namamanwaan. Bilang o bilog man ang suporta ni Senate President Pro Tempore Ralph Recto sa espersos kan gobyerno na mabakunahan ang 50 milyones na Pilipino bago matapos ang taon na ini. Tinawanindoon man ni Senador Coco Pimentel na anuman lakdang asin aktibidad para maibusol ang voluntary vaccination magayon para sa nasyon. Para kay Pimentel, maray na ibusol ang vaccination of the willing asin tawanin dagdag na benepisyo ang mga bakunado asin ang mga gustong magpabakuna. Maski suportado ang nasabing lakdang, dahil man maiwasan ni Senador Risa Ontiveros na mamundo nangunyan sana nagsumite ng programa ang administrasyon para sa maiwasan na pagbabakuna, lalo nata mapasuna ang mga bakuna. Ikukonsiderar man ni Senador Joel Villanueva na sa ining dakulang booster shot na kay Pon Kanasyon para mapalangkaw ang numero kan nabakunahan. Tinawanin doon ni Villanueva na sa ining one-time big time na paagi dahil sa ang mga grand vaccination na ining ma-reach out sa mga nag-aalangan as nagduduwang isip na magpabakuna kontra sa COVID-19. Balikan tang baretali dyan sa luwas si Luwens Barsena. Luwens, kamen. Dayman giraray ni naginibo mga nagtatrabaho kan sarong tulay digdi sa may boundary kan buyuan asin bigaa na daipagpaaragihon ang mga jeepney
Ini pagkatapos na manutaran kan DCGB News pagkatapos na magpaisi ang Barangay Council kan Buyuan na isasarado ini sa mga four-wheeled vehicles as in tricycle. Alagad pinaaragi manggiraray dahil sa demand kan tawo sa DPWH 2nd District Engineering Office. Mismong binisita ni 2nd District Engineer Warren Azotea ana sa ambita ng lugar asin na sa iyang ipinagrekomendar na idalion na pagpatrabaho tanganin na dai magkaigwanin inconvenience nin marhay sa mga maaragin na mga motorista. Kaya ang mga jeep ni digdi sa Barangay Buyuan nakakaurugmakan siring na bagay dahil taday mababago ang rota ninda apisar kayan dahil maapektaran ang sa indang hanap buhay sa pagpapasada. Dagdag na bareta, ako po, Selby. Naganda na si PNP Chief General Guillermo Eliazar sa pagpalis kan liderato kan Philippine National Police sa magiging masunod na hepe kan pulisya. Sa iyong sinabi na gusto niyang masiguro na areglado ang transition sa iyang magiging kasalida sa pagretiro niya sa serbisyo sa Nobyembre 13. Idinugan pa ni Eliazar na siya naniniwala na ang sistema na mapipili ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga aspirante na ini highly competent asin susuportahan kan gabos na miyembro kan pulisya. Nagdakulan bilang kan mga beneficiaryos kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps na handang magpabakuna kontra sa COVID-19 kumpara kan magpunan vaccination program kan gobyerno. Sinabi ni DSWD Assistant Secretary Glenda Relova na daraini kan inilansar na information campaign manunungod sa bakuna. Sa iyang sinabi na bago kan vaccination program, igwa talaga ni nagsasayuma asin takot ang mga beneficiaryos asin inibasa sa survey aninda bago magkaigwanin bakuna. Idredag pa man ni Relova na nagkaigwa ang DSWD katuwang ang Department of Health nin roundtable discussion asin pagtiripon tanganing maturuan ang mga beneficiaryos sa manunungod sa benefisyos sa pagpapabakuna. Iyan mga tugang detalles kan mga bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Sa pag-aaral kan mga pag-ariba, Manny Totanyas asin Nemi sa lado teknikal. Kami po nagatod kan bareta. Ako po si Franz May Boras. Ako mo po si Edwin Peralta magsasabing salamat kan sa nabagantabay.